Kua whakamānūtia ake te waka Māori i Tāmaki Makaurau hei whakatairanga ake i ngā āhuatanga Māori katoa i te wā o te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Engari, 11 rā noiho ki te tangata hei āta tirotiro i ngā hua o roto i taua waka rā. Kai te takoto kau noa te motu o Te Wero i tēnei wā. Heoi anō, a te marama o Whiringa-ā-nuku, ka rūmene katoa mai ngā iwi o te ao ki konei, ki te tūranga o te waka Māori. Kua tika taku mōhio, kei te haramai, kei te haramai rātou ki te, ki te waka, ki te kite i ngā mea kei roto. Ko ētahi ngā kōrero kāore i puta, ngā, te ātaahua o ngā mahi ka mahia e mātou. I whakarewaina te waka Māori inapō e te Minita i ngā Take Māori, a Pita Sharples, me te mana whenua o Ngāti Whātua. Te pou whakairo ka tū ki Waitemata. Ka tuwhera te waka Māori a te 13 ki te 23 o Whiringa-ā-nuku. Kua pēnei i te mutunga o te whakataetae upu whutupōro o te ao, kia wātea te tini ngerongero te kite i tōna ātaahua. He rawe tēnei pō, nā te mea te tatūnga mai o ngā rangatira i kite mai te āhuatanga o te waka Māori i konei ki Tāmaki Makaurau. 900,000 ki te hanga i te waka, he kotahi ira rima miriona tāra ki te whakatau manuwhiri, he wharau nui hei pupuri whakaatu hoki i ngā momo āhuatanga katoa e pā ana ki te Māori. He āhuatanga ka kite atu te ao ki te, ki te kānohi Māori, me te waka, me te whakaaro ki muri nei i te waka, ā, kua kawea mai tātou, ā, ki runga i ngā waka tūpuna, ā, tae noa ki tēnei wā ko ngā iwi e eke nei ki runga o Aotearoa noho ai, he whakaaturanga nō tērā. Kei tētehi whare putunga te waka i tēnei wā e whakaritehia ana, heoi anō ka hangaia ki konei a te 22 o Mahuru. Anzac Pikia, Te Karere.